Oke guys, ini namanya pitung guys. Ini namanya pitung. Cewekannya warna Megan. Ini pitung dibelinya dari Lapak Cipinang. Lapak Cipinang ini guys. Nih guys, lihat mukanya guys. Serem kan guys? Serem guys. Dan ini ceweknya guys. Ini ceweknya guys. Boleh nggak? Ya. Gue nggak mau diambil. Liatin ke gua. Ini ceweknya guys. Ini nih. Pitung. Pitung. Nih. Ini namanya pitung. Gue beli dari Lapak Cipinang ya guys. Emang ceweknya kucel. Ini hasil petelan guys. Gue beli cuman pitungnya doang ya guys. Tuh lihat guys. Mantap nggak guys? Ini namanya pitung guys. Ini pitung jawara dari Betawi guys. Ini lu mau lihat terbangnya? Nih, pis lepas pis. Timbah mimpi. Yang bener dong pis, terbangin ya pis. Gak bisa terbangin Risa. Timbah min. Ini lihat guys, kita lihat. Pegangnya yang bener dong. Nanti muncul dari situ ya guys. Lihat guys. Ntar lu liatin ke atas ya. Pas burungnya datang lu liatin. Surya. Potong dulu, potong. Nah, sekarang kita tunggu gimana dia datang. Bentar lagi guys. Ini guys ya. Ke situ guys. Belum ini guys. Lock guys ya guys. Itu kan. Udah. Ya guys, begitu cara terbangnya dia guys, tapi dia belum terlalu giring ya guys. Dan makasih ya guys. Ini info burung gua guys ya. Dadah.